און ער פלעגט אייביג זאגן פאר די קינדער, די אייבערשטער העלפן, די אייבערשטער העלפן, מיר האבן נישט געהאט קיין עסן, גארנישט געהאט. האט זיין זון געפרעגט, וואס איז די אייבערשטער העלפן, די אייבערשטער העלפן? למעשה, למעשה איז נישט דא, עס איז גארנישט דא. זאגט ער, דאס אליינס איז די ישועה, אז איך גיי נאכאמאל צוריק צום אייבערשטן. א מענטש פילט זיך גוט, א מענטש פילט איך האב אויסגערעדט די הארץ. אנשטאט צו גיין זיך אויסרעדן פאר א חבר, זיך גיין אויסרעדן פאר א פאר א פסיכיאטער, וואס איז די גאנצע סוד פון א פסיכיאטער? וואס איז די גאנצע trick פון א פסיכיאטער? פארוואס א מענטש גייט צו א צו איינעם און ער דרייט זיך און נעמט קיין קיין געלט א שעה, פאר 75 דאלער א שעה, 100 דאלער א שעה, און נאר מיט appointment, ער נעמט נישט אויף נאר מיט appointments, נאר נאר מיט א הזמנה, און ער קומט אריין און זעצט זיך אוועק און הייבט אן שרייבן. הייב אן צו פארציילן וואס באדערט דיך, און ער שרייט און די בעל דבר שטייט און שרייט, נישט ער שרייט, דער פסיכיאטער שטייט און שרייבט, ער רעדט און רעדט, שוין, ס'איז דורך א שעה, אדער א דריי פערטל שעה, מ'זעט call אריין אין אפיס, די secretary איז קומען, ער גייט ארויס, ער פילט ממש א נייע מענטש. ער מיינט אז דער פסיכיאטער ער נעמט די צעטל און גייט זיך מעיין זיין אין דעם, מעמיק זיין, א בחור האסטו מיט זיין טאטע, א אינגערמאן האסטו מיט די ווייב, א ווייב האסטו מיט די מאן, ער נעמט די צעטלעך און צוקנייטשט עס, ווארפט עס אריין אין garbage, ער צערייסט עס. וואס איז די סוד? די סוד איז א מענטש האט זיך אויסגערעדט, דאגה בלב איש. ישחרר לחיים. יא, אזוי שטייט דאך, א מענטש האט א דאגה, שפיץ עס אויס. א מענטש מוז האבן א חבר. די גמרא זאגט, חוני המעגל איז אויפגעשטאנען נאך זיבעציג יאר שלאפן, איז אריינגעקומען צום אייבערשטן און אנגעפאנגען זאגן אז ער איז חוני המעגל. האט מען געלאכט פון אים. שטעל דיך פאר איינער זאל היינט אריינקומען צום אייבערשטן און זאגן, ווייס ער, חזון איש, ווייס ער, פריער, זיבעציג יאר צוריק, צו פארן קריג, האט א צדיק איז אוועק. טאר ער ווארפן האנטוכער אויף אים, יא? קינדער וועלן אים שוין ארום נעמען, זיי זיין פרייליך, זיי זיין יום טוב אין די וואכן. איך האב געבעטן באשעפער איך וויל שטארבן. איך וויל נישט, איך וויל שטארבן. זאגט די גמרא, היינו דאמרי אינשי, דאס איז די saying וואס מענטשן זאגן, או חברותא או מיתותא. אדער א חבר, אדער טויט. א מענטש האט נישט קיין חבר, האט נישט א מענטש, עס דריקט אים אינעווענדיג. יעדער מענטש, נישטא קיין מענטש דא בזה העולם וואס ער האט נישט קיין איבערגייעכץ און פראבלעמען וואס גייט אויף דורך שוועריקייטן, יעדער מענטש. און דאס איז בכלל א נארישקייט מקנא צו זיין א צווייטן, ווייל דער צווייטער וועם דו ביסט מקנא, מיט איין זאך קענסטו מקנא זיין, אז ער פארציילט נישט זיינע פראבלעמען, און דו ביסט אים מקנא. ווייל ווען דו זאלסט וויסן וואס ער מאכט מיט וואלסטו אים נישט מקנא געווען. זעט א בחור אין ישיבה, רוב בחורים זענען געפאלן אין דעם, און רוב מענטשן, אבער אז מען ארבעט עס נישט אויס, האט ער זיך חתונה, איז אלס א מחלה, קען ער זיין מחלה. ער זעט א, ער זעט א, א פרייליכע אינגערמאן, א פרייליכע בחור אין ישיבה, ער גייט אויס פאר קינדער. איי, דער בחור מאכט זיך ניט וואס ער מאכט ניט. דו ווייסט בכלל נישט וואס טוט זיך ביי אים, ממש א איד גייט אראפ אין זינען, האט נאר איין שטארקייט, ער קען שמייכלען, ער קען זיך מאכן כאילו און כאילו ס'גייט אים גוט, וואס ביסטו מקנא? ס'איז בכלל א נארישקייט מקנא צו זיין א צווייטע מענטש. עקסטערע שמועס, מ'קען פון דעם רעדן א עקסטערע דרשה אז ס'איז נישטא וועם מקנא צו זיין. און די גמרא זאגט אין מסכת שבת, סוף מסכת שבת, כל מי שיש קנאה בליבו, גאנצע גמרא דארט, די גמרא זאגט צו א מת ווערט אויף זאמד, צו ווערט נישט זאמד, צו יעדער איינער ווערט אויף צוריק עפר, צו א צדיק נישט, איינער האט געגראבן ביי איינעם אין backyard, מען האט געטראפן א צדיק דארט, האט אנגעפאנגען שרייען ער האט אויפגראבן, די גמרא זאגט אז ווערט יא אויס, ווערט נישט אויס, קוק די גאנצע גמרא, מיינט מען תקיף מער. זאגט די גמרא, ווער ס'האט קנאה עצמותיו מרקידין, זיינע ביינער צעגייען. בפשטות, דאס איז פשט, זאגט מוהרא"ש ניין, א מורא'דיגע א מורא'דיגע אמת. מוהרא"ש זאגט, בחיים חיותו, בשעת'ן לעבן נאך, ווער ס'האט קנאה, זיינע ביינער צעגייען, ער ווערט אויפגעגעסן פון יענעם, א נארישקייט, ווייל ס'איז נישט דא קיין מענטש דא בזה העולם וואס זיין דער גרעסטער עושר, און פארקערט ווי א גרעסערע עושר האט ער מער פראבלעמען, מרבה נכסים מרבה דאגה, האט ער מער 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 real estate האט ער מער קאפ וויי, איינער זאל אריינקומען צו צו ר' נתן אז די טאטע האט אים איבערגעלאזט א ירושה און נישט פונקטליך די סכום, טויזענט גאלדענע רענדלעך, האט אים ר' נתן געזאגט האסטו טויזענט טויטן, יעדע גאלדענע רענדל זאל זיין נאך א טויט, נאך א דאגה, נאך דעם זאלסט פריער כאפן א הארץ אטאקע און פריער אוועקגיין פון די וועלט און פריער אדער דרינגען און פריער סתם ווייטאג, יעדע מענטש האט איבערגייעכץ, דער רבי זאגט עס רגיל אים אריין, נישט דא קיין מענטש וואס זאל זאגן אז ער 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 האט. נעמט נישט קיין פראבלעמען, עס מיינט זיך א נארישקייט מקנא זיין א צווייטן. מענטש גייט ארום מיט שוועריקייטן. האסט נישט קיין חבר. דריקט עס אים, גייט ער צו א פסיכיאטער, און ער רעדט זיך אויס דארט פאר א שעה, און יענער געבט אים געלט, און ער פילט לייכט. איך מוז צוריק קומען אין צוויי וואכן און נאכאמאל, איך מוז שיקן מיינע חברים אויך, איך מוז שיקן מיין ווייב. א נארישקייט. פארוואס זאלסטו גיין פארציילן פאר א פרעמדע מענטש וואס באדערט דיך און וואס דריקט דיך דיינע פראבלעמען? מען טאר נישט trust ן קיין מענטש. מען טאר נישט trust ן קיין מענטש חוץ א ערליכע איד, א צדיק, וואס ער העלפט דיך. סתם א חבר פארציילט נישט קיין פראבלעמען.